Jesteśmy na meczu koszykówki Harlem Globetrotters Washington Generals, chociaż właściwie powinienem powiedzieć na pokazie koszykówki i szczerze mówiąc tak się trochę z obawą odwracam, bo patrząc na to, co koszykarze Globetrotters robili w pierwszym kwarcie, autentycznie obawiam się tego, że ktoś zaraz mnie dla jaj rzuci piłką w głowę. Ale mówiąc poważnie, trwa pokaz koszykarsko-teatralny, nazwijmy to, legendarnej drużyny koszykówki Harlem Globetrotters, która powstała po to, żeby robić show, a nie po to, żeby grać w koszykówkę. Widzieliśmy tu w pierwszej kwarcie rzuty za 4 punkty, wsady, tańce. Niektórzy zawodnicy grają z mikrofonem, robią sobie jaja z sędziego, jest specjalna ławka kar. Atrakcji co niemiara. Myślę, że warto to zobaczyć, jeśli ktoś nie widział. Teatr, wirtuozeria, niewiele wspólnego z prawdziwą koszykówką, ale na wsady i ciekawe akcje można się chyba rzeczywiście napatrzeć.